Arnap 20-nik ukiullip Islandimi tammarneranut atatillugu kalaallit pingasut tigusarineqarput. Ualilluinnartorli pingajuat iperagaavoq. Taassuma saniatigut kilisaammi hashimik nassaartoqarmat inuttaasoq ataaseq aamma tigusarineqarluni. Kilisaatip inuttai sinneruttut 24 Reykjavikimi hotelimut inissinneqarsimapput nikallungaqisullu. Kilisaatinut pisortaq oqarpoq. Nej, men de har det selvfølgelig dårligt med det. Alle har det dårligt med det. Soorunalimi nuannaanngillat. Tamarmik tamanna ajussutigaat. Sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisamiiginnarluta sammisumut tunngasumut nutaarsiassat kingulliit saqqummiutissavagut. Tassa arnap inuusuttup Islandimiup arfininngormat tammarneranut tunngatillugu kilisaammi Pulaananormi inuttat pingasut politiinit tigummigallarneqartuni kingulliulluni killisiorneqartoq ataaseq ullumi politiinit pasisaajunnaarluni iperagaavoq. Ataaserli alla aamma tigummigallagaalerpoq kilisaammi hashimik nassaartoqarnerata kingorna. Islandimili susoqarsimanersoq pillugu naatsumik nassuiaateqalaariarta. Arnaq inuusuttoq Islandimiu arfininngormat ullaaralaakkut periarfeerunneqarpoq sulilu nassaarineqarani. Tassunga tunngatillugu Pulaananormi inuttat attuumassuteqarnersut Islandimi politiit suli misissuiffigaat. Pulaananormilu inuttat marluk sapaatip akunnerini marlunni politiinit pasineqarlutik tigummigallarneqartussanngortut Reykjavikimi politiit KNR-imut oqaatigaat. Islandimioq Bjarni Brjánsdóttir 20-nik ukiulik januaarip ulluisa 14-ianni ullaaralaakkut arferngup missaani Reykjavikimi pisuttoq kingullermik takuneqarpoq. Arnallu taassuma periarfeerunneranut Pulaananormi inuttat attuumassuteqarnersut misissorneqassammata kilisaat arfininngormat avalassimagaluartoq Islandimut ippassaq unnukkut uteqqippoq. Pulaananormi inuttat pingasut Islandi politiivinit ippassaq tigusarineqarput. Tigusarineqartut tamarmik kalaaliusut Islandimi politiit KNR-imut ullumi ilisimatitsipput. Kilisaammi inuttat taakku pingasut ullaaq manna eqqartuussivimmut sassartinneqarput. Maannalu inuttat marluk Reykjavikimi politiinit sapaatip akunnerini marlunni pasineqarlutik tigummigallarneqartussanngorput. Angutilli pineqartut arlaannaalluunniit unnerluutigineqanngitsoq politiit ilisimatitsissutigaat, misissuinerli suli ingerlavoq. Pulaananormi inuttat 24 sinneruttut pisumut ajuusaaqisut Polar Seafoodimi imarsiortut umiarsuaanni pisortaq Jørgen Fosheimip oqaatigaa. Nej, men de har det selvfølgelig dårligt med det. Alle har det dårligt med det. Soorunalimi nuannaanngillat. Tamarmik tamanna ajussutigaat. Maannakkorpiaq ataatsimoortillugit hotelimeeqatigaagut. Kalaallisut oqaluttumik nutserisoqarpugut. Røde Korsimillu tarnip pissusaanik ilisimasalimmik ilagisaqarluta. Pisorlu oqaloqatigiissutigilluarparput. Inuttat apeqquteqarsinnaapput. Maaniippugut politiit oqartussallu ikiorniarlugit. Kisianni aamma maaniippugut inuttagut sutigut tamatigut tapersersorniarlugit. Men vi er også her for at støtte vores besætning, altså, og være til hjælp på alle mulige måder. Kilisaat Pulaananormi erloqinartumik pisoqarsimasinnaaneranut atatillugu Islandimi politiit misissuitillutik aamma allamik inatsimmik unioqqutitsinermik siumuipput. Tamatumunngalu atatillugu toqutsisoqarsimasinnaaneranut tunngatillugu tigummigallagaasut saniatigut angut kalaaleq alla aamma tigummigallagassanngortinneqarpoq. Arnamik inuusuttumik Islandimiumik kilisaammi Pulaananormi toqutsisoqarsimasinnaaneranik Islandimi politiit kilisaammi misissuitillutik ikiaroornartumik hashimik annertungaatsiartumik nassaarput. Tamatumunngalu atatillugu inuttaq alla ataaseq tigusarineqarsimalluni. Taamaalilluni kilisaammi inuttat kalaallit pingasut maannamut Islandimi politiinit tigummigallarneqalerlutik. Men det er jo Polar Seafood, vi er chokeret over, og Aap, Polar Seafoodsimit tamanna tupaallaatigeqaarput. Ukiorpassuarnimi Polar Seafoodip politikkerisimavaa umiarsuarni imigassartortoqassanngitsoq, taamatullu hashitortoqassanngitsoq. Taamaattumik tupaallaatiginngaatsiarparput hashimik annertungaatsiartumik nassaartoqarnera. Hashi qanoq annertutigisoq kilisaammi nassaarineqarsimanersoq Polar Seafoodimiit tusagassiuutitigut nalunaarummi allaaserineqanngilaq. Taamaattorli Polar Seafoodip kilisaataani pisortap Jørgen Fosheimip oqaatigaa hash nassaarineqartoq annertungaatsiarsimasoq. Finder en stor mængde hash. Ja, det er vi i højeste grad. Annertungaatsiarpoq. Annertungaatsiartorujussuuvoq. Kalaallit umiartortut maanna Islandimiittut toqqissisimanngillat. Annilaanganeq sillimanerlu kilisaatini assigiinngitsuni inuttaasut ulluni makkunani misigisimavaat. Kaaleeraq Lundblad ataasinngormat siuliani kilisaami allami ilaalluni Islandimiittup maanna Islandimiinnini ilungersunartutut misigisimavaa. Nunaqavissut nunaanniittuulluni annilaanganeq simaginnarlu taakku annerusumik saqqummerput. Kaaleeraq Lundblad ullaap tungaani Hafnarfjörðurimi aneerpoq. Pissutsillu allanngorsimasut maluginiarpaa. Ullaaq manna anininninngaanniit tikeqqaarnini sanilliullugu nuanniinnaruvoq. Taavalu najanngarluni inuit nalinginnaasumik inussiarniinnerusut soorlu tikilluaqqusaavallaarunnaartutut misigisimanersilluni. Islandimilu pisimasoq assorsuaq Kaaleeqamut eqqarsalersitsivoq. Nassuiaruminaatsorujussuuvoq kisianni nassuerutiginnassavara unnuaq sinilluarsimananga. Eqqarsaatit taassuma iluaniinnermi. Suut eqqarsaatigivigit? Assigiinngitsut qanoq pisoqarsimanersoq. Pikkuunersut, kalaaliunersut. Ilumoortumik neriunnarluni kalaaliussanngitsut. Tigummigallagaasulli kalaaliupput, taamaasilluni Kaaleeraq Lundblad Islandimiinnermini ajukkunnermik misigisimavoq. Ulluni sanilliullugu allanut qiviarnaveersaarnarnerupput inniminarnerullutillu. Kiinaannguusaarnarlunilu ajoraluartumik. Kalaallillu Islandimiittut ima toqqissisimanngitsoorpaat, allaat ilaat Islandi qimallugu nunatsinnut aallapallattariaqarlutik. Tassami kilisaat alla Regina C nunatsinni niisatrålimit pigineqartoq ippassaq Polar Nanoq Islandimut apuutinngitsiartoq siulliulluni tulappoq. Kilisaammili inuttat Islandimiunit nuanniilliortinneqarmata nunatsinnut angerlartinneqassasut niisatrålimit aalajangerneqarpoq. Regina C raajarniutaasoq arfinilinnik inuttaqartoq Islandimut Hafnarfjörðurimut ippassaq amutsiviliaanneqarpoq. Islandimiulli kalaallinut pissusilersornerat ima ajortigilersimavoq, allaat kilisaammi inuttat nunatsinnut angerlartigassuartinneqartariaqarlutik. Tamanna piginnittumit ippassaq aalajangiunneqarpoq, inuttammi arfiniliusut arfininngorpat aatsaat nunatsinnukartussaagaluit ullumi Nuummut uterput. Angerlartigassuartitsinissaq pisariaqavissimasoq kilisaamik piginneqataasup oqaatigaa. Ja, men de bliver jo ikke behandlet som Tassami inuttat nuanninngitsumik Islandimi pineqaleramik pisiniarfimmi annisitaasarput. Illoqarfiliaraangatalu sumiluunniit tikilluaqqusaanngitsutut misigisarlutik. Tassa pissutsit taakani nuanniikkujupput. Kalaallimmi taamatut pineqarneri kusananngitsutut isigivarput. Kalaallimmi tamavimmik ajortuusorineqarneri pissutaalluni tamarmik ajortumik pineqartarneri pisariaqanngikkaluarmat. Nunatsinneersut Islandimi arnap tammarneranut attuumasinnaaneri pillugit Islandimi politiinit sapaatip akunneri marluk tigummigallagassanngortinneqarmata nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup suliani allat tamaasa iperarlugit Islandimi pisunut malinnaalerpoq. Nunatta Islandillu oqartussaasuisa ulluni makkunani suleqatigiinnerat ajunngitsutut Vittus Qujaukitsup nalilerpaa. Aammali oqaatigalugu kilisaammi inuttaasut Islandimi politiinit pasisatut tigummigallarneqarlutik killisiorneqarmata ilaatigut oqalutseqartitaasimannginneri naammaginanngitsutut nalilertariaqarlugu. Ikiuussinnaanerput tamaat atorlugu ikiuunniarsaragut aamma uani unnerluussisut Islandimilu oqartussat tassani politiit eqqarsaatigalugit Islandip oqartussaasuisa isumaginiartussaavaat kalaallit aamma tassuunakkut sapinngisamik oqaatsitigut allatigullu toqqissimasumik killisiorneqarnissaat suliallu immaqa paasilertorneqarnissaat eqqarsaatigalugu paatsuuisoqannginnissaat taanna pingaaruteqartuminnerunngitsumik toqqissisimanissaat pineqartut eqqarsaatigalugu isumaqarpunga pingaaruteqartoq taanna paatsuuisoqannginnissaat eqqarsaatigalugu. Islandimut tunngassuteqartut pillugit ernumassuteqaraanni Islandimilu pisunut attuumassuteqartunut ilaqutaagaanni maanna nunanut allanut tunngasunut pisortaqarfimmi oqarasuaatinut sianertoqarsinnaavoq. Tassa kalaallimik oqaloqateqarumagaanni oqarasuaammut 55 33 28-mut sianertoqarsinnaavoq. Tassa kalaallisut oqarasuaat 55 33 28. Qallunaatullu oqaloqateqarusuttut 55 33 31-mut sianersinnaallutik. Tassa oqarasuaat 55 33 31. Attavissat ulloq unnuarlu ammapput pisariaqartitsisoqarnerani ammatinneqaannassallutik. Sisimiut kangiat tungaani uani aappaluttumik nalunaaqutserneqarsimasumi UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassatut ilanngunneqarnissaa sulissutigineqaleruttorpoq. Qeqqata Kommunia Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit suliamut ilisimasalinnik suleqateqarlutik UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassaanut ukiuni arlalinni piareersaasioreerlutik qinnuteqaamik nassiussipput. Qeqqata Kommunia tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Aasivissuit, Nipisat, Sermersuup imallu akornanni inuit piniartarfiat. Qinnuteqaat kulturimut pinngortitamullu qinnuteqaataalluni taakkununnga tunngassuteqarpoq. Qinnuteqaallu Danmarkip kulturministerianit Mette Bockimit ippassaq pingasunngornermi atsiorneqarpoq. Slots- og Kulturstyrelsen i Danmarkimilu UNESCO-p Parisimi allaffeqarfianut atortussat nassiuppai. Inuit Naalagaaffeqatigiimmi takusassaqqissisunut amerlanerusunut isiginninnerulernissaat Mette Bockip neriuutigaa. Qaqortumi siorna toqutsisoq ukiuni arfinilinni pineqaatissinneqassasoq Nunatta Eqqartuussivianit ippassaq aalajangiiffigineqarpoq. Arnap 43-nik ukiullip aapparisani angut 30-nik ukiulik sakiaatigut savimmik kapillugu siorna juunip ulluisa 18-ianni toquppaa. Taassumalu kinguneranik septemberip naalernerani eqqartuussivimmit ukiuni tallimani pineqaatissinneqaraluarpoq. Arnalli iperangaanissani anguniarlugu suliaq Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqikkaluarpaa. Pineqaatissinneqarsimasunulli inissiisarfimmi ukiuni arfinilinni pineqaatissinneqartussanngorlugu Nunatta Eqqartuussiviani ippassaq aalajangerneqarpoq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Sulisartut Højskoliat Qaqortumiittoq ukioq ataaseq sinnerlugu forstaneeqanngereersoq kiisami aprilip aallaqqaataani forstanerimik atorfinitsitsisoqartussanngormat højskolip siulersuisuini siulittaasup nuannaarutigaa. Sulisartut Højskoliata allaffimmiua ukioq ataaseq sinnerlugu forstanerip allaffiani issiareersimavoq. Uannut tunngatillugu maqaasinalaartarpoq soorlu akisussaasumik, imaat qanoq oqaloqateqarnissaq. Kiisami Sulisartut Højskoliata forstanerissaanik toqqaasoqarnera siulersuisut siulittaasuata nuannaarutigaa. Qujanartumillu forstanerimut allagarsigatta inuit arfineq-marluk qinnuteqarput. Ulluni makkunani ukiuunerani atuartut 22 januaarimiit aallartinnerat Højskolemi. Taartiilaaginnarlugu. Forstanderiugallartup pulapputigisaasa ilagaat. Soorlu sulisoqarnermi arlaannik apeqqutit, aalajangigassat imaluunniit atortutigut ajutoornermi qanoq iliussaagut tassani oqaloqateqarnissaq immaqa amigaatigilaartarpara kisianni tassa aaqqittarparput ataatsimoorluta. Taamak sivisutigisumik forstanderiugallartoqarnera højskolip siulersuisuisa qinertariaqarsimavaat. Isumaqaratta taamaassinerani taamatut aaqqiigallarsinnaalluta aammalu pingaaruteqarmat pisortassarsiornermi pisortatut tulluussinnaasumik nassaarnissaq. Sulisartut højskoliani pisortanngortussaq ilinniartitaanermut ilisimasaqarluassasoq siulersuisut aamma pingaartissimavaat. Massakkut piumasaqaataasut taakku aallaavigissagaanni pingaaruteqarpoq aamma ilinniartitaanermut tunngatillugu ilisimasalimmik peqarnissaq, taamaattumik una tassa pisortassarsiorsimasugut taannalu massakkut tassa aaqqiivigineqarpoq qilaattaqqaataani pisortaalertussamik. Nuummi Kangillinnguit Atuarfiani maanna pisortaasoq Dorthe Bistrup aprilip aallaqqaataaniit Sulisartut Højskoliani forstanderitut atorfinitsinneqassaaq. Italiami aput unnuarsisoorpoq. Maannamullu inuit ikinnerpaamik pingasut ajunaarsimasut nutaarsiassaqartitsivik La Repubblica allaaserisaqarpoq. Aputip unnuarsisoorujussuarnerata kingorna sisorartarfiup akunnittarfiutaanut ambulancit apuunneq sapileqqapput. Ikiuiniartut qulimiguulinnik sisoraaserlutilluunniit taamaallaat apuussinnaapput. Italiami ikiuiniartartut sakkutuujunngitsut pisortaat oqarpoq biilit atortullu ajutoorfimmut angunniarlugit sulissutigalugu. Akunnittarfik eqqugaasoq qaqqami Kranzarsumiippoq, tassanilu 5 meterinik apisimavoq. Toqungasut pingasut nassaarineqarsimapput, anilaangatigineqarporlu ajunaarsimasut amerlaqisup apussuup ataani matoorunneqarsimanissaat. Aputip sisoornera nunap sajuunneranit aallartinneqarsimavoq, nunalu annertoqisoq eqqorneqarsimasoq, DR-ip ilanngutassiortua Anna Gaarslev oqaluttuarpoq. Good afternoon, everybody. Barack Obama ukiuni arfineq-pingasunip Amerikami præsidentioreerluni præsidentip illorsuani The White Housemi ullumi naggammik najugaqarpoq. Ullumikkummi naggataamik Amerikap præsidentiatut imminut taasinnaavoq. Præsidentinngortussaq Donald Trump aqagu pisortatigoortumik præsidentitut ivertinneqassaaq. Nunatsinnut uteqqeriarluta avannarpartissaagut. Upernaviup nunaqarfiisa ilaanni Naajaani tunitsiveqanngillat pisiniarfeqaratillu. Naak tamakku amigaataagaluartut illoqarfimmut nuunnissaq Naajaarmiumit ornigineqanngilluinnarpoq. Naajaanimi piusut tassalu pinngortitaq, toqqissisimaneq imartaatalu qaleraleqarluarnera iluatigineqarput. Isikkivik una qatsussinnaanngilaa. Assiliiunnaarneq ajorpunga. Facebookimut ikissuiinnarneq ajorlunga alianaagileraanni. Naajaat Atuarfiani Regina Olsvig atuartitsisarpoq. Nunaqarfimmilu 43-nik innuttaqartumi inuuneq toqqissisimanartippaa. Nunaqarfiit toqqissisimanartorujussuupput nipaassivigamik. Taavali pinngortitaq qanittorujussuullugu. Illoqarfimmiinnerlu sungiusimanngilaa. Sivisimi illoqarfimmiissinnaanngilanga saperpara. Qasinaraara. Feriarlungaluunniit illoqarfimmiileraangama qasisarpunga. Qasinarivara. Taamaammat feriara asimut atortarpara qasuersaarlunga eqqissillunga. Nuukkaluartoqartarpoq. Naajaanulli utertarnerat takornartaanngilaq. Nuukkalooraangama utertavaannarnikut ilai. Illoqarfimmi inuuneq sungiusimaneqanngilaq. Angititaa aalisartuugamik aningaasarsiornikkut akimmeraleraangamik soorlu ila angerlartarpoq nunaqarfinni tassani inissisarsiutit aallullugu aalisarneq aningaasarsiorfimmi illoqarnerusarami. Naajaanut uteqqinnikut ilagaat Abraham Løvstrøm Naajaani 1947-mi inunngorpoq, nunaqarfillu ukiut ingerlanerini allanngorpallaarsimanngitsoq oqarpoq. Tassa allagaanertinngilaq illivi makku nutartiinnarput. Taamaal ilai uinteraan qimattarpaat. Meeqqanik taarsertarput. Siunissamullu kissaateqarput. Soorlu pisiniarfeqalaaraluarpat. Taanna kissaatigineqarpoq pisiniarfittaarnissaa. Mikisini meerartaat ilungersortarput. Ilaatigut sila ajortoq pisiniarfinni qaninnerni immaqa qallunniartut aallakaasarami. Sila ajoraluartoq. Aasakkut ukiakkut umiatsiamik ukiukkut qimussimik snescooterimilli. Taamaattorli Naajaat siunissami piujuaannarnissaa qularineqanngilaq. Innuttaasunik iniverinnavianngilaq. Innuttaasut qimannavianngilaat maanimiit namminneq illeqarput maani. Eqqissimaffigisaminni, toqqissimaffigisaminni. Nuannerneri. Erseqqissaassutigissavavut ilanngutassiamut tunngatillugu apersuinerit siorna oktoberimi immiunneqarmata. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ajunnginniarisi.